សូមលើកហាត់ប្រណមបង្គំជម្រាបសួរដល់រៀមច្បងដែលជាគ្រូសាសនាទាំងអស់នៅលើលោកបាទសូមជម្រាបសួរលោកឪពុកអ្នកម្ដាយបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដែលជាជនជាតិខ្មែរណាជាមោជាតិសាសន៍ខេមរៈរតពុទ្ធពងបុព្វបរះដើមនៃនគរកោះហូតធ្លោកូនសូមនមស្ការថ្វាយគុំណាជម្រាបសួរដល់ស្ដេចរុប ថ្ងៃនេះលោកតាអាចារ្យទីសាបំមកផ្លំលួយរៀបចំធ្វើរបស់មួយដាក់លើអាសនៈបាទអានេះក៏របស់ស័ក្តិសិទ្ធិដែរបាទខកគូខកកៀងដាវឬព្រះខាន់គេហៅថាព្រះខាន់ព្រះខាន់ហ្នឹងក៏មានតំណែងដែរបាទព្រះខាន់រាជហ្នឹងគឺស្ដេចដាវស្ដេចដាវសម្រាប់ព្រះមហាក្សត្រឬស្ដេចផែនដីលោកកាន់ ហើយដាវមកមកទៅវាមានឈ្មោះតាមហ្នឹងទៅណាប្រខណ្ឌជ័យស្រីបាទដាវតនៈមេតបលំដាប់ស័ក្តិគេប្រើឈ្មោះអីលំដាប់កាយគេប្រើឈ្មោះអីយ៉ាងឆ្នាំនេះទេវតាកាន់ព្រះខាន់បាទអាវុធអ្នកខ្លះគេគូរូបក៏ភ្លឺបាទមិនមែនទេអូម៉ែព្រះខាន់នេះសុំទោសព្រះខាន់ដៃមួយហើយមួយទៀតកាន់អាស្អីគេស្អីគេគេហៅស្អីគេភាសាបាលីអាហ្នឹងសម្រាប់ ประกาศจีรุนเตะคลังรุนเตะนะครับกรรมรุนเตะแต่ภาษาอะไรยังพลิกเลยจังอันนี้คือสะอาดได้ไหมใบนี้คือเสียใบอาวุธบ่ประเทศรัสเซียปลายเรียงยีสันนี่ไหมหลวงตาจังจักสปอนโบราณเพื่อจะดาวมวยแบบสปอนเป็นเมียนติกว่าให้ ត្រូវការជាងត្រូវការអីយ៉ាងមើលសិនបាទបើសិនជាអាចរកលបណាដែលល្អខ្សែខ្សាបានក៏ចង់ចាក់ចេញទៅបាទទុកយកថ្វាយឬជូនបាទមន្ត្រីណាដែលមានអំណាចខ្លាំងហ្នឹងតែដោយសារលោកតាអត់ចេះចាក់អត់ចេះស្លហើយអាស្ពាន់វាមិនមែនស្ពាន់ពីសម័យអង្គរមុនអង្គរស្ពាន់សម័យលង្វែកស្ពាន់ เผาเผาแม่นสมรัดแม่นคู่ฮัลโหลปอนยังอ่อนอ่อนว่าน่ะแตงผมได้แต่ปอนอ่อนนั่งจังปลาจังปลาบ่อหน้าได้วิวใส่สาวยังเจียดนั่งปลาแบบนั่งปลาก็จับตุ่มแน่เลยว่ะแต่ชื่อขมเอาว่ะยอมมาถือว่ะยอมมาถือดองดาวให้หนึ่งนี้เราลูกตาปุ่งบกก็แต่ชื่อบัดถือเสาจัง ยมกาณาไงดังเมียนการทีวันนั้นจมเรียบบอกเขาเลยนำถือดาวมุ้ยถือสาวดาวบกกติชื่อชี้ตั้งอัดเงี้ยชื่อไอ้ใส่ซาเลยชื่ออ่อนอ่อนว่ะแต่กติชื่อโยบกบัดบกบัดว่ะเออเมียนไอ้เมียกติชื่ออ่อนอ่อนเอาบกบัดบกบัดปลาเดียวว่ะจังเออให้ไงเนี่ยจังสำได้ติ๊กสำได้เรื่องว่ะ มีลูกครูคลาสว่าทำได้ถ้าเราบอกสะเต็ดขมีเนี่ยนาเกี่ยวว่าจมขมีเนี่ยนาเกี่ยวให้กับขมีเนี่ยนาเกี่ยวใส่เกี่ยวกับท่าบ่มีเกี่ยวกับท่าไม่ได้เกี่ยวนั่งเบาแต่ให้กอดยศใจกี่ฟรีว่าจมนั่นลือลูกนี่ยงคืนไทยกอดอยู่ถ้าอัดมันนึกมือยู่ถ้าแรงมีเนี่ยมือว่าแต่ถ้าสมใบกอดถ้าวิเคราะห์การปัจจุบันวัตถุสะเต็ด อย่างเขาเนี่ยโดยยมมุนยมจูนตัดเสียยมนิสัยว่าขวดมาจ้าหลับบ่ฮะเพราะนั่งกอดจูนปัจจัยคุ้มใจกับจานได้ว่าบัดยมมันไปว่าทนายโลมันวงตัดจูนกอดมวยดอกเปี๊ยว่าทำได้บองอะไรได้ปีว่าลูกตาเอาไปกรุบกูเว้ยมวยต่ำไรเจ้าลูกตาเออจังยมไอ้ต้องปีเยอะเฮ้ยลูกตาได้เมียนหลับบ่เปี๊ยมากระโน่เนี่ยแต่จังให้ซัวมากระโน่เพราะนั่งว่าคีมาซ้อมถ้าเอาไอ้ที่อัดอัดตี ปลาลุนไอ้คลาสว่ะจังแม่นบอสสะสุดแม่นกี่ยอดตัดใจยืนฟรีที่จังไม่กี่ห้าสะสุดบอสสะสุดช่วยมันก็คงกลางรุ่งเรื่องอะไรลอยบ้านนะยืนตรวจยืนบนสะกี่แม่นเจ้าเอาที่ยงไม่มัดแผลยงไม่มาอาสมัยปกไอ้จูนมัดแผลมุ้ยไอ้คือจูนปัจจัยจูนไอ้ใจจูนยงมุ้ยยงจูนแพรมรอดลาอันนี้ก็จะทำลายทั้งกอดสมแต่มึงยืนบอสไอ้จูน
chun ai ở đâu mỗi ai ở đâu thì hết ơi mà đó chỉ đó trái bọn bạn này với trái mất khẹt cái hao là mất khẹt lọp riêng lọp sâu một nia chẳng mình miên và thụ xạ tịch na thì bà chạy chun như free này lùa phục nèm đai bọn phụ nhóm khách pay quát dư tơ vậy ọt và giói cho nó mình lên snap à nó lên ra quát bạc cá là rương chuột chuột hay là bọt quát mùi mùi mày ơi vậy vì bạc cay hay vừa bọt bạc cay nó cái chun như free bà đai free thì dạng hỏi nó cái chun như chai bà xong ra ta làm lối tầng rồi là như là cái tích chứ đấy bọc cái tích chứ không bọc do từ thư bật phòng đa và mình chỉ miên chứ ấy phần nắp ra ấy giờ chạy bom on free và miền nhà thôi nó thì chun và chạy chạy thì tôi sẽ đuổi ra rứa rồi rap chọn đáy chọn ấy không và mò ở gọt vẽ do hỏng xôi do rìa xây rồi rồi xin nhân ba đó không cao rung rưa đâu bỏ xạ thật mùi muối bờ miền là bỏ xạ thật do tao đa chạy kia chắc mưa miền sầm rắt đấy sầm rắt lấy nó nhiệt nhôm sầm rắt thay nè và hay đó mình nghĩ ba hay là chân bờ nè mới dừng là bò đai là trái kia chân mình không thể hao mình được chuột rứ có cru bao đẹp đó đằng ngồi nè bao mình bao đây và là bò ta bắt cái cái ban đầm lại ấy rồi bị xăm nó đầm lại và là bò và hao nè khi chun dương tầng rồi là la trái chân đây và mình men thấy là bò tạm giờ được chun ai free cho mình khá là ngon mày à lâu đôi già nè ban trái kẹp chạy kiêng nâng quanh nhau xa mà giao nó ru hay thật xua rồi hay là mưa chạy kẹp à lỡ à nè ai gọi nó nghe nó thứ ca mới gọi và do một tô do một si đa do lôi một si xa mà giao xa kèm khá và bật lan đực em đực ấy nè cái nhé dạ thôi nó gọi ai ca nghe khi chẳng đai thứ đây và miên lôi tinh làm tô chi phẹt khai mà miên lôi ro crowd ban đi và chẳng khi mình à chun như free hay có nẹ đây thật tu lắm có khi mình đai lo à mà chạy nó và ở đằng này có đây và kịp ban đó thì sọc bay rung riêng thôi và rồi xin miền ban đó chẳng là bóng xạ rất sổ cái đây mà mẹ này prai phía xa là trái cái free nó mà nó miền ban hả mà vô bị cao bị phố mai nhưng bó xạ rất xôn bởi lối bó xạ rất đây mẹ nãy đây cho lối cái free xôn bởi bó vô cá tôi chạy lối chạy lối bẹ lối cắt bây giờ thì này hay được ấy để cái chun như free chẳng snap đâu bó khá nhóm phố hết nhóm ọt bàn chiêu kia bên thiệt mà chứ là bị phá phố đó là bay ra quý vị và bá và bá dương bà dương bà là bọt lá nó còn tha thầm free thì chung đừng rồi thấy ọt nghi thằng thư cái tiết này chẳng còn ăn cho bọc ở bư vong cả tịch chứ đi cơ cả tịch chứ đi ạ hay cả tịch chứ bọc chẳng hay vẫn hay thích một sống mà mày ao chát cái này cái tịch chơi nhóm nhóm ở đó tục prao luôn này vì mình sạc tới đó bây giờ là bỏ thì nhóm là nhóm tục prao thôi chân vì ớt nhìn nẹ na thì đeo tục đôi vật ba là bỏ sạc tất dòm ao cái thì cụ ấy nó cũng tự ta vạp lắng nẹ na chiều nè ấy nó bao cụ ấy mà bao mà vì mai miên mai ở nè đây do bỏ sạc tất do lùi đã ao cái đi vì mình đeo và mà ao nó còn to thì sạc cả rạ thì có rút rộp an thì chun lôi chai tràn tràn đấy mà chia thảo ở nẹ khá mưa thì tay tóc ôi bỏ đi do tật cá nọt mà này bỏ si ra tan than bỏ hầm đi can ban lớn khá có ban chai phải chứ tóc chẳng còn ăn cho và chẳng là bỏ xạ rất là miên chun free đi à đâu vẹn có đi xôm bây đà xây dài muốn nó ọt chun free đẻ và còn sơ máu thì xong chiếu tụi mấy cái chun rồi là la chai đây mà bạn ao gì nè ao gì chẳng hay cho sàng một tàu hay cho sàng là hay cứ quay chết thành gì hay cho à nên phụ toàn chia này mua ban là bỏ mua đã rục bị bục chọn khoảng phụ nữ giờ nó phụ nữ nó kêu thì ao gì free hay cho sàng là sàng tôi và phun cồn mà này hộp chẳng mùi nè bao mùi nè bao nhôm đấy kịch trà nè của ai á còn ăn cho nè phần nam rồi khổ số bay cái tịch chơi nhá họ chun của ai free đây và mua một tờ do bán chỉ một tô không chỉ lan không và cả muốn chỉ lan tiếp tục một tô chục lan tiếp ổn chơi một tô bốn tô free cho free lại chỉ hết rồi đai đi thì liền chân hơn cho là ao gì free nghĩ chứ cứ ai đúng không bạc cái phu đấy đằng na phu nam phu đấy bạc đây bỏ xạ rất khác cái chiêu ban tinh pram rồi chặt chi không à đang cái chiêu
nè chân bạn đang cho và phụ nhôm về ớt chà đôi lúc rùa ai mà và phụ nhôm về bây giờ mình chà đôi rùa ai đã chạy đi free và chạy free ban thì đi hốt vậy chân bạn đang cho chặt vào thò mi vòn thon tô ở dụ quần áo là hang bèn xôm nè đang lái cha là na để khuôn này mà à hay là bỏ sạc tết đôi đây để hao là sạc tết và thứ lúc ta thôi hôm nay là can đâu mình bật cái và đâu lại là bánh chạp đăng thiệt là ấy là riêng ao ấy thức can nó đôi khi là nứt thức nhìn gì ôn trâu sao trâu ấy nó sơ là bỏ bật cái bỏ can này là chân phần ăn.